Club Junta, building better Africa. Mwadzuka bwanji? Mwadzuka bwanji, Amalawi anzanga konse kumene muli? Mwadzuka bwanji kum'mamawa kuno? Mwadzuka bwanji? Ine ndine Pastor G Tembo. Kum'mamawa kuno ndayamba ndi nyimbo imeneyi, akuti "Sindizasiya kupanga zokoma." Okondeka, nyimbo iyi ndayiyika ndi chifukwa. Nyimbo iyi ili ndi uthenga wamphamvu kwambiri. Akuti sindizasiya ine kupanga zokoma za mpingo wanga. Tonse amene tili pa mpingo, tonse amene timakhulupirira Yesu kukhala Ambuye ndi Mpulumutsi wathu, tiye tisasiye kupanga zokoma mu dziko lathu ili. Ndafuna ndipereke ulemu kwa onse omenyera ufulu mu dziko lathu la Malawi. Landirani ulemu, makamaka pamene dzulo dziko la Malawi limakumbukira ndithu Mbusa John Chilembwe, namandwa namatetule pa nkhani yomenyera ufulu mu dziko lathu. Ulemu upite kwa onse amene mmafunira zabwino dziko lathu. Ambuye azikudalitsani kwambiri, Ambuye azikudalitsani kwambiri, Ambuye azikudalitsani kwambiri. Tiye tigwireni ntchito yomenyera ufulu wathu, ufulu wa dziko lathu. Dziko ili ndi lathu. Popanda ife kulankhulapo, palibe chimene chingachitike. Akuti tiyeni tipitirize kuchita zokoma za mpingo wathu, chifukwa ife tikamachita zokoma, ndiye kuti zokomazo zimalalikira mpingo umene ife tikuchokera, zokomazo zimalalikira utumiki umene ife tili. Nyimbo ya mphamvu kwambiri, akuti sindizasiya, sindizasiya zokoma, sindizasiya kuchita zokoma. Tonse omenyera ufulu mu dziko lathu la Malawi, tiye tigwirane manja pochita zokoma mu dziko lathu, pomenyera ufulu mu dziko lathu. Ndi zodabwisa ndikamamva a PAC akubwera lero lino kumazuzula ulamuliro wa MCP ndi kumalankhula zabwino zimene Chakwera wachita. Ine ndine okhumudwa kwambiri. A PAC, ndinu anthu oyipa kwambiri. A PAC, ndinu anthu oyipisisa kwambiri. Ndipo kunali kwabwino mwinanso dziko lathu la Malawi kukhala opanda a PAC, chifukwa inu a PAC ndi amene mwasokonezanso zinthu kwambiri mu dziko la Malawi. Inu a PAC, munali kuti pamene ife Amalawi timalowa mtchire kumakakumba zokupha ndi kumadya? Inu a PAC, munali kuti pamene Amalawi ambiri amalowa nyanja zosiyanasiyana kumakatola nyika ndi kumaphika? Inu a PAC, munali muli kuti? Inu a PAC, munali muli kuti pamene boma limatenga ndalama kumakasiya kubutchala, ndalama zogulira fetereza? Inu mudali kuti? Inu a PAC, mudali kuti nthawi imene boma lakhala likuba ndalama za nkhaninkhani zokuti zipite m'madipatimenti a boma, dziko liziyenda bwino? Inuyo munali kuti? Munali kuti inu a PAC pamene omenyera ufulu ngati achina Boni Kalindo, achina Kamlepo Kaluwa ndi anthu ena, achina Kambanje, achina Shumba, pamene omenyera ufulu akhala akumangidwa mu dziko ili, komanso abusa athu aja anangolankhula nkhani ya kuchikangawa anamangidwa? Inuyo munali muli kuti pamene anthu mdziko ili akhala akuzunzika, achina Enoch Chihana akhala akuzunzika? Inu munali muli kuti, a PAC? Inu a PAC, munali muli kuti nthawi imene a DPP anakhapidwa kulilongwe, kulilongwe kuja pambowe, magalimoto awo kuphwanyidwa? Inu a PAC, munali muli kuti? Bwanji simunabwere pambalambanda ndikudzudzula? Okhala inuyo a PAC, anthu amene mmati inuyo mmaopa Mulungu, bwanji simunabwere kudzudzula? Ndi chifukwa chiyani mdziko lathu ilili mwakhala mukuchitika zinthu zambiri zonyasa, inu a PAC muli momu? Inu a PAC, mukumwa mkaka wachakwera. Inu a PAC, mukudya bwino mu dziko ili. Mukudya bwino mu dziko ili. Ife anthu osauka munalibe nafe ntchito nthawi yonseyi. Nthawi yonseyi ife anthu osauka munalibe nafe ntchito. Lero pano mukubwera inu a PAC, kubwera nkumanena kuti ayi, aChakwera, izi mukonze apa, simukuchita bwino apa, mwachita bwino apa, mutere. Kodi inu munali kuti? Ndizodabwisa kwambiri, ndizodabwisa kwambiri pozindikira mavuto, ndikuti ndikaona mavuto amene ife Amalawi tikudusamo chiloweni Chakwera pa mpando, ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti inu a PAC muzikabwera lero lino muzikalankhula. Amalawi anzanga konse kumene muli, awa akuluakulu amene amatchedwa kuti ndi a PAC awa, musamvere zimene iwo alankhula. Iyi ndi plan ya anthu amene wawa ndi Chakwera. Iyi ndi plan ya anthu amene wawa ndi Chakwera. Awawa ndi MCP, anthu onsewa awawa ndi MCP. Musamvere china chilichonse kutoko, ndi plan achita kukhala pasi ndi kukambirana ngati njira imodzi yonena kuti iwowa pamene aona kuna kuti masiku asala ochepa tikupita kuzisankho, kutoko iyi ndi plan. A PAC sali kumbali yanu inu anthu osauka mu dziko lathu la Malawi. A PAC ali kumbali ya anthu olemera amene akudya bwino mboma la MCP. A PAC sangalankhule zabwino kulankhulira ife anthu ovutika. A PAC ali kumbali ya anthu ochita bwino, anthu olemera, anthu amene akutibera misonkho yathu mdziko ili. A PAC ali kumbali yawo. Chimodzimodzi majaji enaso alinso kumbali yawo ya MCP, sali kumbali ya anthu osauka, sali kumbali ya anthu osauka, ayi ndithu. Zimene zikuchitika mu dziko ilili ili la Malawi, munthu sangamvese. Tikamamva ona kuti Lazarus Chakwera ali ndi mlangizi wake pa nkhani ya zachipembedzo, mmene boma la MCP lakhala likuphwanyira maufulu a chipembedzo mu dziko ili, mmene lakhala likuphwanyira maufulu a anthu mu dziko ili, ndizodabwisa kuti ife tizimva na kuti Chakwera ali ndi mlangizi wake pa nkhani ya zachipembedzo, ali ndi mlangizi wake pa nkhani ya zandale. Ndizodabwisa kwambiri ife Amalawi tikamakhala zokuti president uyu ali ndi alangizi osiyanasiyana amene amamulangiza pa nkhani zosiyanasiyana. Ah, ineyo ngati Pastor G Tembo, zimene zizi ine sindigwirizana nazo. Ineyo ndimalesa poona limene dziko ilili laonongekera. Dziko laonongeka. President kukhala kuti president yo ali ndi alangizi, dziko silingaonongeke chonchi, silingaonongeke chonchi dziko. President wabodza, mneneri wake wabodza, azilangizi ache palibe chimene wakupanga dziko limenelo. Akuti mneneri wa president, zolankhula zake zabodza zokhazokha. Anthu akumana ndi mavuto mdziko momoti mneneri wa president alankhule zomangirira dziko, alankhule mawu amene angabweretse chitonthozo pakati pa ife Amalawi, palibe zimene akulankhula iwo. Akulankhula zinthu zopanda pachi anthu awa, kuyambira president, aneneri ake, azilangizi ache, nduna zache, palibe chimene akupanga chokuti Amalawi tingayamikire na kuti anthu awawa akupanga zinthu zokuti ifeyo mwinake ife Amalawi tikhale pabwino. Ayi ndithu, ayi ndithu. Zimene zikuchitika mu dziko ililili ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Lero pano president akuti watenga ndalama za nkhaninkhani, ati ka 5 billion, kuchita hire kampani yoti kampaniyo basi nokuti izisakasaka omenyera maufulu, izitenga ma audios a omenyera maufulu mdziko, akati anthu aja azimangidwa. Inu, mmene akuvutikira anthu mdziko, zoona president akatenge ndalama za nkhaninkhani ngati zimene zizi ndikukapanga hire kampani kuti izichita zinthu zawo kazitape mdziko? Zomvetsa chisoni kwambiri. Kumangochi, boma la Mangochi lonse, boma la Nkhata Bay, Nonse maboma onse ku Mchinji, ku Thyolo, ku Mulanje, Phalombe, Chikwawa, Nsanje, Chitipa, Kalonga, maboma onse amene ali mdziko mwathu, dziwani kuti ndalama zanu zimene zinena kuti zithandize inu Amalawi, ndalama za misonkho yanu, Chakwera akutenga ndalama zija kupangira hayala Smartmatic kuti izabere zisankho mu dziko mwathu. Chakwera ndalama zanu akupangira hayala kampani kuti ibwere mdziko mwathu izagwira ntchito zawo kazitape polimbana ndi onse omenyera ufulu amene ali kumbuyo kwanu inu anthu osauka, kuti anthu aja azimangidwa. President amene iyi, kodi president amene iyu ndizoona kuti Amalawi mungatenge voti yanu ndikukampasanso president amene iyi? Zomvetsa chisoni kwambiri, zomvetsa chisoni kwambiri. Amalawi wosayerekeza kuvotera president woyipa ngati Chakwera. Chakwera ndi president woyipa kwambiri. Dziko ili la Malawi mukufunika president oopa Mulungu. Dziko ili la Malawi likufunika president amene amadziona kuti Amalawi amadya nsima. Chakwera zoti ife Amalawi timadya nsima, Chakwera samadziwa. Chakwera mpaka lero lino zokuti ife Amalawi timalima ndikumathira fetereza m'minda mwathu, Chakwera sakudziwa zimenezo. Chakwera zokuti Amalawi amafunika passport, Chakwera zimene sakuzidziwa. Zokuti mdziko dziko limafunika kuti lizikhala ndi forex yochuluka, Chakwera sakuzidziwa zimenezo. Mpamene akutenga forex ija ndikumathira matumba mwache kuti iyeyo ndi akazi ake akhale olemera kwambiri pa dziko lonse lapansi. Zomvetsa chisoni kwambiri, zomvetsa chisoni kwambiri, zokuti maulamuliro amene apita m'mbuyomu, ine ndinaonapo malamuliro amene apita m'mbuyomu, nduna zimene anasankha a Bakili Muluzi zinali nduna zamphamvu kwambiri, zimagwira ntchito yake mwadongosolo. Inu tikamasankha nduna timafuna kuti ndunazo tiziyang'anitsitse kuona kuti tiziunikire kuti ndunazo zili ndi upangiri okuti zikatukula dziko lathu. Ndi chifukwa chake maiko ena ngati nduna yoona za anthu olumala, ndunayonso imakhalanso kuti ndi yolumala, ngati njira imodzi yoti ndunayo izitha kuzindikira mavuto amene anthu amene ali ndi ulumali amakumana nawo. Inu kutenga munthu amene sanagwirepo ntchito ya zaumoyo, sanakhalepo dokotala, ndikukamusankha kukhala nduna ya zaumoyo. Inu munthu amagwira ntchito yosiyana ndi zaumoyo, yosiyana ndi unduna wa zaumoyo, ndikumusankha kuti iye akhale nduna ya zaumoyo. Kodi mukuzana kuti munthu ujayo akagwira bwino ntchito? Munthu sakudziwa zakayendesedwe ka chuma cha dziko, sanakhalepo nduna ya zachuma, sakudziwa noti kuti kodi chuma mdziko chimayenda bwanji. Inuyo munthu uja kukamusankha kukhala nduna ya zachuma, kodi mukuganiza kuti chuma chiyenda bwino? Inu nduna zambiri zimene zili mulamuliro wa Chakwera, nduna izizi zimasankhidwa ngati njira imodzi yozilipira pa ntchito zimene anthuwa adagwira pa kampeni, osati kuwasankha ndi ncholinga chokuti anthuwa ali ndi upangiri wokuti akagwira ntchitozo ayi. Nduna za maphunziro imafunika kuti akhale munthu amene ananka ku sukulu bwino lomwe ndithu, amene ananka ku sukulu bwino lomwe, amene amadziwa kufunika kwa maphunziro mdziko. Kumusankha kukhala nduna za maphunziro, dziko limayenda bwino kwambiri, ana amakhala anzeru mdziko, masukulu athu akadakhala amphamvu kwambiri. Koma lero lino pitani mukaoneni nduna ya zamaphunziro, munthu amene wasankhidwa kukhala nduna ya zamaphunziro ndi unduna wa zamaphunziro zili kutali kwambiri ndi iye. Zomvetsa chisoni kwambiri, zomvetsa chisoni kwambiri, zomvetsa chisoni kwambiri, zomvetsa chisoni kwambiri zimene zikuchitika mu dziko ili. Anthu ena kuti akhale m'maundunawo, anthuwo anachotsedwachotsedwa kamba kowasala alifati anthu osachewa anachotsedwachotsedwa. Anthu akumpoto mdziko ili, muje mdziko ili mulamuliro uwu akudedwa. Powapasa maudindo potengera ndi sukulu yawo, akudedwa. Anthu achigawo chakumwera akudedwa mu dziko ili powapasa ujeni maudindo molingana ndi sukulu yawo, akudedwa. Anthu amene akukondedwa mu dziko ilili ndi anthu ochokera chigawo chapakati. Ndiye ngati kuchokera chigawo chapakati, angakhale ulibe upangiri wakuti iweyo utakhala nduna ya zachuma, utakhala nduna ya za agriculture, ukusankhidwabe basi fana kuti iweyo wachokera kuti? Kodi wachokera chigawo chapakati? Zomvetsa chisoni kwambiri. Dziko silingayende bwino ngati dziko tayika mutsankho, silingayende bwino. Ambuye atithandize kwambiri. Pamene afika dziko lathuli, pafuna kuti tipemphe azitumiki a Mulungu apempherere dziko ili. Azitumiki a Mulungu, tiye tigwadeni pansi, tipempherere dziko ili, tipempherere dziko ili. Dziko ili lafika poyipa kwambiri, dziko ili lafika poyipa kwambiri, dziko ilili lafika poyipa kwambiri. Azitumiki a Mulungu, tigwade pansi, tipemphere, tipempherere dziko lathu. Mulungu atipase mtsogoleri woyenera mu dziko ili. Ndimo amenewa. Ambuye akudaliseni konse kumene muli. Ambuye adaliseni. Zikomo. Club Junta, building better Africa.